Mbuo nzuonx aqv. Ziangh maaiz maaiz daaih. Duqv lauh deix maiv caux mbuo gunv waac. Ziangh maaiz norm maaiz deix, yie mbuo zungv bieqc mingh zoux lingh aqv loh. Zungv bieqc mingh zoux mbiauh, mingh la'lingh aqv. Maaiz duqv naaiv norm maaiz daaih naaiv. Maaiz daaih mingh la'lingh aqv. Zoux liuz naaiv deix i qiex hnoi nor, nziex maiv maaih ziangh hoc qiux video bun mbuo muoz-doic mangc aqv bei. Aengx dauh se yie mbuo Zouv Minh aah. Meih duqv 60 hnyangx aah? Aa? Maiv hiuv. Mv dauh Duan ninh maiv hiuv duqv ninh duqv 60 hnyangx. Dongh nyei hnoi wuov dauh Duan ninh duqv 3 hnyangx, ninh hiuv nyei, gunv dauh Duan ninh maiv hiuv duqv. Gan zeiv nor ninh duqv 9 hnyangx 7 hnyangx lorqc dauh. Mbuo dauh Sung Mingh ni? Maiv buatc. Mingh haaix lauh mi'aqv? Mingh nziaauc nyei. Naaiv muangx mv nangc cien oc. Naaiv norm maaiz naaiv za'gengh mingh ndiev lingh zorqv nzuonx daaih. Zorqv nzuonx daaih mingh zoux lingh aqv, zungv bieqc mingh zoux mbiauh loh. Zuangx mbiauh. Mbuo i dauh gorngv waac oc. O, gorngv meih maa horpc kuaai yie nyei ndortv deix inv nyei wuov. Zeiz nyei. Meih maa horpc kuaai deix inv nyei wuov. Mbuo nda'haav biauv zorqv duqv yie mbuo nyei mangc aac. Aa? Norm biauv torngv zuqc mingh zorqv maiv duqv. Deix haaix zanc zorqv duqv nor heuc meih maa zorqv daaih se duqv mangc maah oc, duqv buatc meih maa oc. Meih maa mbuo mingh haaix laeh? Mingh ga'zeiv wuov nor. Orv. Nyaah qiex huaav. A'cangv wuov dauh Duan, ninh mbuo maaih i muoz. Meih maiv hiuv duqv meih duqv 60 hnyangx? O, wuov mbuoqc Sou Mingh ni? Gorngv maiv hiuv nor. Orv, duqv 60 hnyangx duqv maiv hiuv duqv nor. Doqc haaix nyungc lớp? Meih doqc lớp 1 aqv? Doqc lớp 1 aqv nor. Lớp 1 se duqv 9 hnyangx maah. Zeiz nyei? Zeiz nyei. Doqc lớp 1 se duqv 9 hnyangx maah. Duqv seix kaen nyei. Maiv duqv nor. Nongc kaav deix doqc zorqv seix kaen mborqc. Orv, wuov ih hnoi meih maiv mingh doqc sou? O, meih doqc lungh aanx? Deix lungh aanx cingx daaih mingh doqc sou? Orv, wuov yie mbuo a'lorng kuv mingh doqc sou nyei wuov. A'lorng doqc haaix nyungc lớp maah? Maiv hiuv. Naaiv se yie mbuo ndau nqa'haav muoz-doic nyei gu'nguaaz. Ninh mbuo maaih i muoz, maaih dauh doqc lớp, i dauh zungv doqc lớp 1 aqv. Mv dauh ninh duqv 9 hnyangx. Zeiz nyei orqc. Naaiv se yie mbuo nyei fu'jueiv. Yie mbuo naaiv heuc zoux fu'jueiv, heuc zoux gu'nguaaz. Dauh se Duaan. Mv deix ih jiex hnoi nziex mv maaih ziangh hoc ziux video bun meih mbuo mangc aqv bei. Yie zungv cuotv dingc mingh zoux mbiauh aqv, mingh zoux yaang daaih ciepv lingh zuangx mbiauh aqv. Naaiv norm maaiz naaiv, za'jang ndau dorh nzuonx daaih, dorh nzuonx daaih, dongh ndaangc maaih norm maaiz nongc duqv 10 lengh hnyangx aqv. Domh maaiz wuov, nqoi kouv daaih, hiuv daaih hitv yienc naaiv norm daaih. Yie gorngv waac daaih meih mbuo muangx duqv haiz nyei fai? Za'jang dorh nzuonx daaih, dorh nzuonx daaih zuqc bungx seix kaaix ninh mbuo, seix kaaix ninh mbui duqv yaauc mv yaauc. Dangh maaih norm baav dorngx ding fong lorz haic, zuqc zoux dangh. Jiex liuz ih hnoi, jiex liuz nziang hnoi, se mv maaih ziangh hoc ziux video bun meih mbuo mangc aqv bei. Jiex liuz i buo hnoi bei hnoi bei, zuqc zungv mingh zoux gong aqv, mingh zoux yangh lingh. Maaih deix i jiex norm ceix dorn, yie se oix nyetv jai. Mv deix se bieqc hlangv. Nyei hnoi duih borqc wuov laaic zoux se mborqv zuqc, mborqv ndortv nzengc aqv nor, mborqv duqv nyanc nor. Maiv hiuv duqv. Duih bangc kungx duih diqv dien hnangv. Mv deix aapv aav lamh nyanc duqv buatc orv aqv orqc. Biouv buoz. Meih mangc haaix nyungc aac? Buatc yie nyei aac? Buatc aqv. Buatc nyei. Buatc lorqc. Buatc aqv. Deix heuc meih maa, meih maa nzuonx daaih heuc meih maa ziux daaih bun meih mangc oc. Buatc meih nyei nor haaix maah oc. Meih yiem deix in nor oc. Dangh yie ziux daaih se kuv cuotv meih yiem gu'nyuoz deix in loh daaih. Cuotv meih yiem deix in daaih mangc mangc oc loh. Naaiv zuqc duqv naaiv. Thanh niên. Meih ndie ni mingh haaix laeh? Mingh ndiev hei. Maiv gaengh nzuonx? Maaiz dorngh nzuonx bun meih nyei. Heuc meih die, die maaiz deix dorngh nzuonx bun yie oc nor mbuo. O, mbuox Cuon Mingh caux meih die mingh ndiev hei mbuo. Mingh gaanv hei lo haaix mbuo. Hnangv nor nor mbuox Cuon Mingh duqv dorngh nyanc meih maiv duqv orqc. Mbuox dauh gux, mbuox dauh gux mbuo nyei biauv yiem haaix nor dorngx aac? Wuov bun hnangv yie mingh ndiev hei yaac mv buangv. O, jiex wuov diuh ziouh wuov. Jiex liuz wuov diuh ziouh se taux aqv. Aengx gih zuqc se maaih faaux aengx nziec se buatc ndau mbuox dauh gux mbuo nyei biauv aqv. Deix mbuo mingh mbuox dauh gux wuov nziaauc orqc. Zeiz aqv. Deix mingh mbuox dauh gux wuov biauv nziaauc. Aengx nzueic nor. Yaac gorngv oix yie mingh haaix lauh meih gan zuqc mingh haaix lauh orqc. Wuov hnangv mbuox biauv ninh haaix daaih yiem aac? Maiv haaix daaih yiem biauv. Aa dangh ganh zaqc nimc mbuo nyei ga'naaiv ni. Aa dangh zorqv nzengc mbuo nyei hmei ni. Aa dangh ganh zaqc nyanc nzengc mbuo nyei hnaangx ni. Maiv gamh nziex. Aa dangh ndorpc mingh aqv. Meih haih zouv nyei mv haih mborqc? Meih ndaaih fai aqv, haih nyanc hnangv mborqc, mv gaengh haih zouv mborqc. Orqc. Haih aqv. Hnangv nor nor meih zungv liouc aqv orqc. Meih nor zungv liouc aqv. Yie mbuo, yie lomh meih yie horpc maiv gaengh haih zouv aqv, yie kungx haih nyanc hnangv. Sienx nyei aac? Meih hnangv gunv haih zouv, wuov guon meih nyei hmien zieqv deix mingh orqc. Nzaaux nzengc nor se, nzaaux nzengc hmien nor se yaac hnitv nie jaav jangx buatc jangx duqv mangc meih nyei hmien zieqv diqv dien mingh. Deix nzaaux nzengc hmien daaih orqc. Hmien maiv nangc baeqc. Jaav jangx buatc jangx duqv mangc. O, nor norqc dorn ndortv daaih niaa. Ây da. Bị rồi. Nó sẽ phải cấp, phải cấp toàn. Nó sẽ yiem ndau guaix. Naaiv uix baeqc gopv daaih, daaih hlopv deix. Uix baeqc gopv daaih hlopv gorx daaih. Nor se biaux nqaang. Ndau naaiv wuov hitv maaih deix i ziex zungh liuz taux, dongh hnangv ganh biou, zorqv yie mbuo nyei biou waaic nzengc. Ndau se hitv zingh ndau yiem zouv nyei biauv-nqaang, yie mbuo nyei biauv-nqaang yiem ndau naaiv. Naaiv bun meih mbuo mangc deix biauv oc. Biauv deix se yietc kaaix la'bieiv biauv. Wuov zanc yie gorx mbuo, yie maa mbuo ganh mingh mborqv daaih. Ndau da'hnangv yie zuangx diuh ndie nor. Mv baac da'hnangv zuangx diuh ndie dorngx nor, ih zanc maiv buatc aqv. Naaiv deix naaiv se liuz taux gan biou daaih, biou yie mbuo liuz taux yaac mv mbuoqc yie mbuo. Yie mbuo haav daaih naaiv an zouv naaiv deix zuangx. Zuangx kaaix benx benx. Mv deix naaiv se njien hnoi yie mbuo mingh gaeqv daaih wuov, yie mbuo gaeqv zanc nyaang daaih wuov. Liuz za'naaiv naaiv yienx douz. Deix hitv juangv se dorh daaih buov nzaux douz, buov yienx douz. Mv zeiz deix hlam daaih buov douz buov maiv zieqc. Baac naaiv, zinh ndorm meih, o, yie tengx meih zorqv norm fangx maah. Ziex deix ndau. Ga'naaiv torngv zuqc nyei loh, ziex deix ndau mbo. Duqv yietc, i, buo, duqv. Deix daaih bun meih mangc, hitv mangc maiv gaengh duqv. Meih buatc nyei. Duqv.